Minecraft realm code. Na chi. Chi'n gallu mynd mewn. Ti'n symud draw. Ti'n symud fwy. Ia, na ni. Falle chydig mwy hefyd. Cool. Dwi eisiau mynd i'r gêm. I'm so scared right now. Wyt ti'n meddwl deep dark? Ddim really, we don't actually well. The deep dark and like ancient. Ie, falle byddwch chi'n mynd ychydig nôl, os mae gwyneb chi wedi cydawo. Efallai bydd yn close i ti ddo. Wait, Dan, ti eisiau symud draw ychydig? Neu ti ddim yn mynd i gweld, wyt ti? That's fine. Okay. Yeah, I'm like really big man. So yn meddwl... Right. With the skeleton hyn, stop shoot o fi am eiliad, a hefyd yn switcho i skeleton skin. Mae'n always awkward pan ti'n join mewn second. Right, mae'r cwestiwn yw, ydy the slime o'r skeleton dal arno? Gweithio nhw wedi despawno, ond sa'n siŵr. Ti di killo Iron Golem. Ie. Na, Sa'n gwybod villagers. Hyn yn nightmare. They're half hearts, literally half heart. They're half heart. No, fi hay bales. Wedyn cael yr item speed yn dod nôl Dwi'n mynd i cael e. We just have to get Na, fi ddim yn cael spawn point. Beth sy'n digwydd? Ble mae'r... Oh, ti'n cysgu mewn y bed yna. Ydyw village draw fan Wedi'n hyn? torri un o'r beds. Grass on a loot. Wait, ble ydy'r village? Fi di colli e. Dwi'n gwybod ble ydi e. Mae'n ôl ti. Ah, no, mae'n draw fan hyn. Oh my god. Skeleton! Stop. Guys, skeletons. Pick up bow and arrow. Yeah, look. Wait, how long? Yeah. Look. How did you cael so much iron? Oh, ti? Ond am faint oedd fi di casglu cyn oedd fi di marw. Ie, fi di marw ar oedd wedi mynd dan ôl y pethau. Na. Right, fi Oh, fod there's been loads of flowers yma. yn gofyn Jesus main Christ. task ti. Wyt ti di plant o'r flowers hyn i oedd yn Na, maen nhw wedi spawno. Spawn. Hwnna'n creeper. Mae'n a glitch sy'n gael o ti duplicate with the roses. A dim rhywbeth sy'n neud e. Mae'n anodd fel, ti angen fel perfect timing. Ti'n gwybod bod mae'n actual bubble outcome? Ie, maen nhw hefyd portal block. Ond ti'n methu, ti'n methu cael e mewn Glitch i gwneud y portal block. Like, so you get a portal block. Ie. Wait, di'n actually gweithio ar Bedrock? Ie, mae dim ond yn gweithio ar Bedrock, mae ddim yn gweithio ar Java. Wait, sut ti'n neud e? Mae'n really anodd os ti angen cael fel perfect timing. O, dwi eisiau trio neud yna. Ydy'n hawdd mewn creative? Na, mae ddim yn hawdd. Oherwydd ti angen bod yn survival i wneud e. Be? Ie, yeah, felly ti'n gallu nôl i gyd o'r pethau o creative, ond ti angen cael fel perfect timing. O, ti gallu neud e mewn survival ta? Ie. Yeah. Ti just angen cael fel rhywbeth lle mae'n fel... Obsidian, lot o obsidian. Wel ie, yeah, fel, a wedyn ti angen cael observers, dispensers. So beth ti'n basically neud te? Ti'n basically set lan contraption i light up portal wedyn fel... Break o fe, really Ie. bryd. A os ti'n maen nhw fe ar fel un specific point. O ie, ti hefyd am cael pistol. Yna fel easy way speed bridge arnyn. Ie, fi'n gwybod. Ie, ti'n gwybod rhaid ti di dangos fi. Oh, yes. Ond am pam os ti'n trio mynd ar bed walls ar bedrock yn Hypixel, maen nhw'n barod ti instantly. Ie. Ond ti'n gallu plygo, mae'n y way i plygo Yeah, so... PlayStation controller i PC. Ie, yeah, ond mae ddim yn gweithio ar Java. Mae ddim yn gweithio ar Java. Ond mae'n rai So really can. pethau sydd yn gael ti, ond mae'n basically haco. Dwi eisiau mynd i practice speed bridging. Ti gallu mynd ar Hive, though. Ie, yeah, fi'n gwybod, ond mae hwnna'n fel... So fi ddim yn meddwl mae hwnna ar Java. Na, mae ddim. Ie, yeah, that's ti'n gwneud fel cross-platform thing. Mae'n... Ond ti dal gallu speed bridge ar hwnna, hefyd hwnna'n cael bed wars. Ie, yeah, fi'n gwybod. So mae'n bit overpowered now. Wel ia, mae pawb gallu gwneud e. Dyna. Yeah. Mae lot o pobl ddim yn gwybod sut, though. Ie. Beth sydd wedi digwydd i'r crafting table texture? Edrych ar top o'r crafting table. Mae'n edrych fel podzol, ydi e? Ie, mae'n inventory, mae'n edrych fel rhywun jyst i tynnu e allan o y 90s. Wait, sut ti'n cael stack o iron? Ie, oedd fi di mynd lawr a oedd fi di ffeindio llwyth o iron yn y big cave, a wedyn oedd fi di marw, a oedd e di nôl pethau fi. Dwi eisiau chwarae son methu. Dwi eisiau... Wait, dwi'n mynd i chwarae Switch fi eto, ydy ti? Dwi'n cael... Dwi'n barod i addo fe, wel. Yn y gêm video. Okay. O na, dwi angen y logins eto am y un YOLO. YOLO? Yeah. YOLO yw e. Pan mae ddim yn gadw fe yn oherwydd mae basically ti'n cael y disc and then rhywbeth yn creu something sign o mas. But then, right, everything quiet and then just Okay. Fi ti allu creu fi Microsoft account? Ddim yn ffigro Mae ddim. Lots of notifications or something. Hefyd, os ti o dan 13, ti'n methu fel crane yn gywir. Dwi'n mynd i creu ni iron armor gyda... Dwi'n mynd i tŷ bach. Rwy'n arall angen tŷ bach. Wait, mae'r cave drove yn ystod. Right, Toby. I don't cael Switch fi. I don't know Toby. Ddim rabbit. Wait, is the little Lego video like Star Wars? Yeah. Oh yeah. Hefyd, cousin fi yn fideo yna hefyd. Ti'n cofio... Ti'n cofio... O, mynd! Oh, yeah, yeah, better. Ydy hyn ble ti di roi'r horse hay bale? I mean, prioritise o gael mas o cave gyda fi iron. Right, dwi'n mynd i adventure. Mae hay bales yn dda am clutcho, pryd ddim gyda bwced o dŵr. Yeah, ond... Oh, snowman. Oh, diolch. Diolch. Oops. Oh, brilliant portal. Oh, mynd i'r sesiwn, ie, dwi'n mynd i fel, dwi'n awr, ddim hwnna. What, Mum? Basically, Oh, yes, yeah. I've got an almost full portal. Right, dwi'n mynd i gwneud rhywbeth, right? Mae'n mynd i cymryd amser. A mae kind of the idea, ond... Mae'n haws da actual switch controls. Wait. Wait, Mo. What? Ie, hwnna'n cymryd amser. I dwi'n expect it to take much longer. Wait, wait, oh, mae her mae'n gold gyda efficiency 3, mae hwnna'n... Yeah. Wait. Diamond! Oh, os o'n i ti'n cael iron pick. Na, fi gyda digon o iron nawr i creu iron pick. Yeah, so Right, so fi fi gallu nôl o diamond. Dau. Right, ble mae fy crafting table? Well, now chwech box. Oh, ydy e? Oh, okay. Os ti'n mynd nôl, fi di spoilio fe, sorry. Fi wedi set fe lan gwahanol, so beth fi'n mynd i wneud, so os ti hwn, Mae'n o'n creu obsidian. os ti hwn, ie, a wedyn, yn mynd mewn i'r un yma. Oedd e'n gweithio, dod o fe gweithio, da. Smelt off. I didn't really gas cael y diamond. No. Os ti'n marw, right? Toby. Yeah. Yeah. So fi bod y... Fi wedi ffeindio diamond, fi jyst nawr si. Yeah. Yeah, mae Fi'n byw yn nether portal. Unwaith, fi get so unlucky. Fi'n call out un, a mae'n rhywun yn creu, so pan ti'n call out un, ti'n call out un fan hyn. Anything driving in except for the last plant. Oh shit. Mae'n ar dau. Un mor hexagon. Oh, I don't know, I'm playing on like 8 vein. What are you going to do with attack? Yeah, I'm gold. I'm dau. Na, ddim fyna. Ble? O, na. Skull. Then fel... Oedd hi'n right fyna? Hwnna ble fi wedi ffeindio'r skull. Yeah, I'm gold. Fi wedi mynd right past fe. Precioso Diamantes. Plant vs Zombies? Oh, dyna fe. bad. Wait, na, Yeah. Yeah. Edward Brad's cancel. Oh, we've got another village house. Dwi'n gwasgu... Dwi'n gwasgu... Invite. Ti'n gwasgu ar... Yeah. Hwnna ydi y social panel. Am controller. Gwasgu ar video. A dweud invitations to play. I'm here now. Man, you broke those vision. That's good. What? Ah? Dive? Mae jyst i diver arno fi. Gwasgu B a B eto. Efallai fi'n nad Ancient City lawr fan hyn. Oh. Ie, ti yn mynd Hwnna'n mynd i spawn yn y... Hwnna, oh no, the warden yn mynd i spawn os yw'n... Basically, random name. So we think, well, yeah, tiny. Oh no. Hwnna'n dod. Hwnna'n good. Yeah, it's you and now. Checo and Blast Furnace. Kylie. Yeah, really tiny. Kylie, Kylie, I don't mind saying random. Oh. Yeah. Well, the meddwl, os ti'n trigger skulk shooter a sensor, like three weithiau, dwi'n meddwl shooter, the warden spawn on. Yeah. Space Mountain. Space Mountain. British chwarae bach o Fortnite neu rhywbeth mewn munud, falle. Oh, this... A fi jyst yn spam o jump button. Okay, yeah. Oh, right, hwnna'n pam. Oh, right, yeah, ni basically just i gwneud e. Right, yeah. Ah, okay, so pa un sydd ddim yn... Alright, Survival Island, definitely ddim yn un ni. Yeah. Oh. Oh, yeah. Right, pa un yw ni? 169, dwi'n meddwl. Mine's... Yeah, mine's like that. Oh. Okay, so room split. Oh, na, dwi'n os mae ddim wedi save o progress ni. Mae'n probably wedi. Yeah, mae wedi. Bloody pad. Oh, yeah, mae definitely di save o. Ah. My lord. Ti'n eisiau? Ow, ah, ah. They just mynd i... Y guy hyn angen Fi'n mynd i trio dod mas o fan hyn. Right, ti eisiau mynd lefel da? Right, lady. Oh, right. Oh, na. Dwi ar hippo fi. Wedi'n ail. Charlotte, forward. Maybe. Fine, os ti'n qualifier, dwi'n usually mynd nôl i'r lobby a dwi eisiau pawb yn y player. So mae'n big. So spectator. Next round yn ha, jyst i hit o fi fel zombie. Falle. Yeah, you look it looks. Right, fi ddim yn ôl. That's fi. Wel, ni mynd i spectre close. Na, mae'n bai wedi mynd nôl i'r lobby. Mae'n bawb yn yr. Right. Dad, mewn scale of 10, faint blocky ydi yr yna yn y bar? Oh, ti'n underneath mountain. Ie, fi'n gwybod. Right, fi'n meddwl fi jyst mynd i mynd. I don't know. Yeah. Wait, did you go over Dizzy Heights? Actually, Pumpkin? Oh, just random pumpkin. Just means gyda Oh, ow. Okay. Right to bicycle. Yeah, na, fi'n meddwl yn zombies os yw'n mynd trwy Oh no. Oh no. Dwi'n ail eto. Na fi ddim. Mae'n better na ti. Diolch. Yn ail. Where am I? So far. Na, fi ddim yn gwybod am y gwybod. No. Yes, I'm first, I'm first. Oedd e'n golden branch with this. Oh, na. Mae'n rhywbeth bod yma. Na! Dwi ddim really wedi hito fi. Dwi'n bod yn trydydd. Trydydd. I am. Oh, fi'n Am y ddim. Mae'n hyn ti'n marw. Look. Oh. Ti'n mynd i qualify o. Oh, dwi'n fel un o'r best ones. Yeah. Oh, no, ti'n marw. Na, mae Cameron get eliminated. Ti di get eliminated. Crazy guy. Crazy guy, Bucky. Minor. Minor, yeah, so. Right. Meddwl. Yeah, full set of D wedyn. Yeah, then actually. Yeah. Yeah. We got eliminated though. Season 1. Yeah, we used to get seasons. My friend we call Ninja. Okay, so ti angen y bod fel just yn small games down. I've got blacksmith yn hyn. Fi angen anvil so we gallu combine o'r these two. Oh! Disenchant. Yeah. Ar gyfer y good job. Oh, dwi'n cael ei nawr, dwi'n gallu chwarae nawr. Fi'n hoffi e mwy o hyn hefyd, fi actually gallu chwarae a fel tigers. Fi definitely mewn mountain. Na, mae'n cael subscription. Oh, yeah. Yes, be down on the mountain. Yeah, I'm going to switch screen Oh, it's good thing you didn't mind the snow mountain. Yes, you can. Oh yeah, powdered snow, fi'n casáu stuff yna. Yeah, I'm going to cael sleep, yeah. Yeah, dwi'n eisiau fe. Yeah. Oh, Dad, dwi wedi guitar. Be? Dim heddiw. Dim heddiw. James Clark. Dad, nes i actually wneud yn agor glas o'r offer? Neu oedd e'n dweud? Dad, wedi meddwl hwnna. Look at this. Didn't enjoy every time, that. Na, ond ti'n mynd i'r DDI, mae'n mynd flash o'r Literally ar Y and in what. Oh yeah, definitely come with Ti'n hapus gyda hwn neu ti'n swapo game? Falle, ie, finally fi allan o'r mountain. Dim ond i cymryd fi o Y negative 26 i 111. A, wel ia, fi gyda. Dau ben mynd o pedwar ail. Oh, O ie, mewn yw un cave, mae'n clear y lan, a fi'n cael 59 raw iron. Ie, fi di nôl. Alright. na, dwi ddim. Mae dan yn smelto. Mae'n ddim yn gweithio yna. Fe'n cael spwsau. Ie, allan o'r bwyd. O, fi ar bwys y rhywun to o hwnna. O ie, ti'n trwy to the left one. Fi actually wedi call pile. Really? Yes. Fi wedi helpu. Fi wedi helpu fi ar y right time. Ar y right time. Fi No, I really like the spot of it. You should be good. Na, pa ti ydw i'n mynd? 82. We don't need another house with a crafting table on the wall. On the very right side is like a random crafting table on the wall. Fi'n methu. Oh no, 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 no. Oh my god. I'm like, could I definitely live in a house with a crafting table on the wall? What? No, you only got me. Ie, mae o'n, fi'n gwybod mae o'n. Fi'n gwybod mae o'n, oherwydd oedd fi yn tŷ hwnna. Byth yn yma. Ie. Don't you just roll me. Okay, ond mae cael bunch o front of me. Diolch. Wait, ti gyda bwyd edrych ar y... Yes. O na, wait, ti gyda hay bale, mae'n fine. Os ti'n edrych wedi lan, mae'n a barrel, right? Iawn. Ie. O, ie. Wel, mae cwpl mewn fan. Ti'n chwarae fel co-op. Oh, no, wait. Ah, Yeah, mae'n definitely. We started off like, one axe. Right, I roi diamonds yna. No one will suspect it. Ti'n cael iron neu stone sword. Ti gyda stone pop edit lawr, pick up. Right, okay. The gear. Wait, Tiny ti. Ti'n rhoi yn y bobl. Na fi fe. Ie, ti'n Just mynd yn yr un gwaith. No, I'm gonna get hynny yn hit ti o. Dwi'n dal yna. Ti'n... Wait, ti yn expert. Oh no, hello. Oh, hello. Ti'n bach ar ddechrau neud e. Oh, I'm a chance tiny. Na. Na, na way. Oh, very nice. Oh. Na. Na. Oh. Na. Ti'n eliminated. Ie, mae'n tro ti. Ti eisiau mynd ag i hwnna? Ie. Ti eisiau gwneud Fortnite neu rhywbeth? Oherwydd Fi'n meddwl ni gallu gwneud split screen mewn hwnna. Os ti eisiau. Right. Let's check tag things and tell you. What? Let's check tags like choices. Yeah. Os mae ti Sorry, yeah, fine. Dwi'n gwneud dime piece as well. Yeah, Oh, yeah. Rhywbeth arall. Right, Fi di anghofio sut ti'n gweld all games. no, can't remember. Yeah, Fall Guys. FIFA, Fortnite, Zombies, yeah, Fish gyda fi. Yn fel All walnut guys, like, os fi'n gael. Oh, good. Pass by, like, go Fi byth di chwarae Fall Guys on, yeah. O ie. Mae'n pretty fun, kind of. Mae'n like Yeah. ultimate wipeout. Fi'n gwybod hwnna? Yeah, sort of. Yeah, fi'n meddwl fi'n gwybod beth. Yeah, mae'n like wipeout. Yeah. Like people. So it's Oh, na.